Und jetzt kommt ein weiterer Moment dazu. Über den wird Köln noch lange sprechen. Diese Wiedervereinigung galt für viele als noch unwahrscheinlicher als ein Liebescomeback von Johnny Depp und Amber Heard. Als er 1994 nach 24 Jahren die Fööss verließ, haben viele gedacht, die werden nie wieder zusammen auf einer Bühne stehen. Aber heute wird ein Traum wahr. Er wird wie immer begleitet am Piano von Jürgen Fritz. Leev Fööss-Fründe, hier is er, Tommy Engel! Jo, wann der Auto klemmt un de Mülltonn brennt un em ganze Huus et Leech usfällt, es e drette Stopp, der Klo verstopp, alles weed bei mir gemeldt. Och, mer Wasser üvverlecke, dut der Bigel Wasser lecke, dat es minge Job. Dreck en der Ääd un e Fleck an der Deck, sidd der dann jeck, wäm es der Dreck, muss weg. Hey, Kaschmarek! Jo, jo. Hey, Kaschmarek! Bin schon do. Hey, Kaschmarek! Jo, wat es loss? Hey, Kaschmarek! Ich kumme. Huusmeister. Süht us Kontrollettin. Huusmeister. Alles fess em Griff. Huusmeister. Alles schön paletti. Huusmeister. Met der Werkzeugkess. Decke Schruvve, dünne Schruvve, Düvvele, Fensterbove, Sägeblädder, Winkel, Iese, Bohrmaschine, Schliefmaschine, Röllche, Dinge, Schiene, Ratte, Katze, Spinne, Quasse, alles en der Werkzeugkess. Et es immer jet ze bohre, jet ze fräse oder säge. Lieme, Nähl oder Klinge drop verläge. Daachantenne apportiere, installiere. Stromzählerkaste kontrolliere. Hey, Kaschmarek! Wat läuft? Hey, Kaschmarek! Kein Zick! Hey, Kaschmarek! Ich muss weg, ävver dringend, ich hab noch Termin, hör mal. Hey, Kaschmarek! Manjana! Huusmeister! Alles Kontrollettin. Huusmeister! Alles fess em Griff. Huusmeister! Alles schön paletti. Huusmeister! Met der Werkzeugkess. Jo, Sauerei, wä mäht hee Fesch, et stink hee em Huus wie en Feschbrodköch. Ävver Kraus, Mann, ehr hügg Fesch. Jo, god, dann setz ich mich met an der Desch un luure dann, wann ich noch kann, wie immer ens flöck noh der Badewann. Ich dun, wat ich kann, stonn immer minge Mann. Huusmeister. Süht us Kontrollettin. Huusmeister. Alles fess em Griff. Huusmeister. Alles schön paletti. Huusmeister. Met der Werkzeugkess. Jo, han mer keine Hammer, jo, wo han mer dann? Han mer keine Hammer, jo, dann nemme mer de Zang. Un han mer keine Hammer un finge mer kein Zang, jo, dann nemme mer su lang de Iesestang. Hibbeli, hip, hip, de hibbeli, hopp. Do haue mer der Kääl met der Stang op der Kopp. Hobbeli, hopp, hopp, die hobbeli, hip. Decke Schruvve, dünne Schruvve, Fenster, dick. Huusmeister. Süht us Kontrollettin. Huusmeister. Alles fess em Griff. Jo, han mer keine Hammer, jo, wo han mer dann? Han mer keine Hammer, jo, dann nemme mer de Zang. Han mer keine Hammer. Jo, do han mer keine Hammer. Hi! Jo, danke schön. Schön wärm hat et. Jo. Ich föhl mich och god, danke. Ich föhl mich deshalb god, weil et endlich geklapp hät, dat mir uns widder zesamme op der Bühn stonn, noh all dä Johre. Un, jo. Das ist ein gutes Gefühl. Und ich darf mich für die Einladung bedanken, nochmal hier nach rechts und auch mal nach links. Vielen herzlichen Dank, dat ehr mich engelade hat. Ist mir eine Ehre, meine Damen und Herren. Uns auch. Ja. Dankeschön. Okay, ich würd sage, loss mer eine singe. Spielt ihr alle mit da? Ja, wenn du möchtest. Jürgen Fritz, meine Damen und Herren. Jürgen Fritz am Piano. Ja. Katrin. Bau, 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 bau. Bau, bau. Bau, bau. Bau, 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 bau. Bau, bau. Bau, bau. Schau, bau. So, Dankeschön. Ich wor fass schon jenseits vun Eden. Adios, amore, goodbye. Et Glöck op der Welt gehürt zo jedem. An mir ging et einfach vörbei. Do kummst do, jo do, un sprengtest die Ketten entzwei. E Wunder woodt wohr, der Himmel wor do. För mich wor dat ech Zauberei. Oh Katrin, ich han mich verlore, verlore an dich. Oh Katrin, ich ben neu gebore, neu gebore durch dich. Ich well niemols em Levve ohne dich mih sin, denn nor met dir hät mi Levve wirklich Senn. Hallo, hallo Engel met goldblonde Hoor. Ich soh dich vun drusse do stonn. Mi hätts de zo lang deef gefrore, dät schmelze wie Ies en der Sonn. Un der Duff en der Luff, ich ging eren un do häs mich bedeent. Saats hello again, et wor jo su schön, der Moment, noh däm ich mich gesehnt. Oh Katrin, ich han mich verlore, verlore an dich. Oh Katrin, ich ben neu gebore, neu gebore durch dich. Ich well niemols em Levve ohne dich mih sin, denn nor met dir hät mi Levve wirklich Senn. Oh Katharina, wenn ich fröher gewoss hätt, dat ding Big Macs, wer sollt bei mir solche Spuren hinterlassen, do wör ich doch leever, wör ich nevvenaan en die klein Tofu-Bud gegange, hätt ich mer do villeich e paar kleine Tofu-Frikadellchen gegesse. Villeich met e bessche Salätche dobei. Ich han Stunde gesesse, nor die Big Macs gefresse. För dich, dich. Ich bedanke mich. Oh Katrin, ich han mich verlore, verlore an dich. Oh Katrin, ich ben neu gebore, neu gebore durch dich. Ich well niemols em Levve ohne dich mih sin, denn nor met dir hät mi Levve wirklich Senn. Vielen herzlichen Dank. Dann loss uns noch eine zusammen singen. Es gibt ja so viele Lieder, die über Köln geschrieben worden sind. Man kann sie ja kaum noch zählen. Es gibt auch Lieder, die die Welt nicht braucht. Ja. Aber dieses hier ist ein schönes Lied, wie ich finde. Du bist Kölle. Du bes Oberbürgermeisterin, du bes die KVB, du bes Prinz, Buur un Jungfer, bes och der FC. Du bes Tünnes, Schäl un Wölki, der Heinzelmännchenbrunne, Bläck Fööss, Brings un Höhner un der Herrgodd god gelunge. Du bes Ihrefeld, Nehl un Nippes, bes Sinnersdorf un Esch, bes Kalk, jo god, och Bergheim, häs Glöck un bes och Pech. Du bes Kölle, ov de wells oder och nit, du bes Kölle, weil et söns kein Kölsche gitt. Du bes Kölle, du bes super tolerant, nimms jeden op der Ärm un an der Hand. Du bes Fastelovend, du bes ganz nevvenbei. Blodwoosch, Kölsch un Liwwerwoosch un Zimmermann dat Ei. Du bes Neven un DuMont, du bes Oppenheim un Cie. Du bes kein Weltkulturstadt, dir deit nix mih wih. Du bes och de Vringsstroß, der Nord-Süd-Pfad suwiesu. Hee en Düx bes do die Freiheit, dat alles, dat bes do. Du bes Kölle, ov de wells oder och nit, du bes Kölle, weil et söns kein Kölsche gitt. Du bes Kölle, du bes super tolerant, nimms jeden op der Ärm un an der Hand. Du bes Kölle, ov de wells oder och nit, du bes Kölle, weil et echte Kölsche nor en Kölle gitt. Du bes Kölle, du bes super tolerant, nimms jeden op der Ärm un an der Hand. Come on! Du bes dat größte Dorf un der geilste Aasch der Welt. Du bes Laache oder Kriesche un häs de Musik bestellt. Wann dir dat all noch nit genog es, dann bes do och noch der Rhing, der Dom, der Zoo, der Bahnhofsklo, em Hätze Sonnesching. Ne halve Hahn, ne ganze Kääl, Schlofmötz un Filou. Du ganz allein bes Kölle, ganz Kölle, dat bes do. Jo, dat sag ich doch. Du bes Kölle, du bes super tolerant, nimms jeden op der Ärm un an der Hand. Du bes Kölle, ov de wells oder och nit, du bes Kölle, weil et echte Kölsche nor en Kölle gitt. Du bes Kölle, du bes super tolerant, nimms jeden op der Ärm un an der Hand. Du nimms jeden op der Ärm un an der Hand. meine Damen und Herren. Vielen Dank.